Ditului ba Lowalangi. Molingera ye. Si göna sore da'a zi fulu. Si göna sore da'a zi fulu. Oke. Dawagö le simen ba da'a. Lofaga o. Tare. Nae kubaero e le uhalö. Na bakha ba da'a uhalö e. Sorry. Ina tatu ba tua ya. Ina tatu, ina untuk dan. Ya, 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 ya. Lima ba ya. Baci mana? Ai, betagu bisa baki. Ya, ya, ya. So, so. Sona masih 25 na saba. Masuk. Mate niha na lö mate ha. Na no be ba ngawua döla si, lö mate si be si mösa. Pecah dia. Pecah. Kira setengah. Hukum. Bagas pukulnya. Ya'ugö bunu, Yose. Ada, Bang. Siwa öfa, siwa öfa, siwa öfa. Asik. Mana nomor 10? Nomor 10 mana? Tahu lu me batungan. Kami paksa, kai halaman pusing. No mibaco gö Jonifar. Awas, awas. Jadi. Jadi. Bakha öbe'e si. Be bakha, eh. Böi taru'ö bakha ba gepi. Bakha be'e. Eh? Amena to'are nama lisima. Huku. Lö ba hana ibale, hana nasa ai. Geo-geo ha. Masuk, masuk, pas len. Imbang di gini. Ada Simeoni jatau misa waduh. Ai. Ejo ya le omonia, omonia. Di bango mata ki bale. Ya Magalisa. Ejo ya le omonia Simeoni. Hai. Apa dua lau? Ayo deh. Dua-dua nih. Coba mana, Pak? Ambil, ambil. Jadi, jadi, jadi. Ini bakal tahu nih, Jimmy ini. Langsung. Jadi. Bola poi, bola poi. Out nih. Aduh.